pingwina peligrali. W tym grobie spoczywa wódz, szlachetna gołębica. Zwano ciebie chrobrym, po wieki bądź błogosławionym. Choć ojca pogana, lecz matką twą chrześcijanka. Krople świętej wody sprawiły, żeś sługą Bożym. Gdy cię postrzyżono, w Rzymie twe włosy złożono. Odtąd pośród waśni tyś był Chrystusa zapaśnik. Zwyciężałeś ziemię walk i wojen czyniąc wiele. Imię twoje w sławie, więc chwała ci Bolesławie. Tak królestwo Słowian, Jaćwingów, a także Polan cesarz wyniósł wyżej, by księciem już nie był dłużej. Za to tyś z wdzięczności hojnych mu darów nie skąpiąc i jakie sam chciałeś, z radością ofiarowałeś, by przydać ci sławy, oto koroną obdarzył. Za czyny wspaniałe, obyś zbawiony był. Amen. Odchodzę, synu. Jesteś zmęczony, ojcze. Jesteśmy tylko cieniami. I choćbyś nie wiem ile zdobył ziem, jakąkolwiek miałbyś władzę, czegokolwiek byś nie osiągnął, nie pozostanie po tobie nic. Pamięć to do mnie. Pamięć nie wskrzesza przeszłości. Nie jest żadnym pocieszeniem. Pozostawiasz po sobie wielkie księstwo, dokonanie życia wielkich. Wielkość jest miarą dokonanego dzieła. Nie człowiek. Nie jesteśmy wielcy, gdy dokonujemy rzeczy wielkich. Jesteśmy wielcy tylko wtedy, gdy sami jesteśmy równie wielcy, jak nasze czyny. Dzięki tobie przyjęliśmy chrzest. Dziś nie umiałbym wskazać, z jakiego powodu to uczyniłem. Osobistych, politycznych. Równoważy obieszał. Nie wspomniałeś o mnie w Dagam Judex, a więc zostawisz mi jedynie Małopolskę? Mam jeszcze dwóch synów. Mieszka i Lamberta. Twoich braci przyrodnich. Ale to ja jestem pierworodny. Chcę, abyś zaopiekował się rodziną. Ale rdzenne ziemię Polan pozostawisz w ich rękach? Jesteś ambitny i waleczny, ale dobry władca potrafi być również pokorny. To nie ambicja popycha mnie do pomnienia się o słuszną sprawę, tylko sprawiedliwość. Świat nie jest sprawiedliwy. Ale ty, ojcze, możesz. Więcej pokory, synu. Więcej pokory. Ojcze, przekaż mi pełną władzę, a cię nie zawiodę. Zapiekuję się macochą i braćmi. Bądź dobrym władcą. Pobłogosław mnie jako władcę całego państwa. Znikąd przychodzimy i donikąd idziemy. Ojcze! Jestem cesarz rzymski z rodu niemieckiego. Przybyłem na dwór gnieźnieński, by odwiedzić grób mego przyjaciela Wojciecha, zabitego przez Prusów. Wykupiłem jego ciało i chrześcijański pogrzeb wyprawiłem. Uczyniłem to z ochotą, bo dobry był to człowiek. Chcesz, by twoje państwo było niezależne, bo twój ojciec wprowadził tu chrześcijaństwo? Jestem władcą Polaków. Szkoda tylko, że wciąż pozostajesz księciem. Chcę, byś był królem.
z berłem i koroną, zanim z Rzymu otrzymasz własną. Przyjmij ten diadem. Weź też włócznie. Słusznie ci się należy, boś wielki opiekun rycerzy. Dziękuję, cesarzu. A w ty podzięce przyjmij cześć relikwii świętego Wojciecha. Gdzie twoje bracia? Wyjechali. Musieli wyjechać, prawda? Cesarzu, sam wiesz, jaką kruchą rzeczą jest władza. I niebezpieczną. To prawda. Bacz, by nie stała się celem samym w sobie. Powinna być służbą Bogu i ludziom. Wszystko z woli cesarza. Tak, pozwoliłem ci urosnąć w siłę. Dzięki mnie stałeś się pełni suwerennym władcą z arcybiskupstwem Gnieźnie. Przyjmij wyrazy wdzięczności za docenienie. Przejęcia pełnej władzy wśród Polan? Wygnanie przyrodniego rodzeństwa? Przysłanie posiłku wojskowych, gdy cię o to poprosiłem? Wykupienie zwłok świętego Wojciecha za równowartość ciała męczennika? Nie, Bolesławie, nie jestem naiwny. Wręcz przeciwnie, kiedy ty rośniesz w siłę, Czesi zostają osłabieni. Pokój zależy od równowagi sił. Tak czy inaczej, to zacne pobudki. Marzę o jednej wielkiej, silnej chrześcijańskiej Europie, która będzie umiała powstrzymać ataki pogan. Pod waszej cesarskiej właśnie władzą. Opieką. Henryk był bardzo naiwny, sprzymierzając się z Jarosławem. Cóż ty możesz wiedzieć o polityce, świętopełku? Dwukrotnie zrzucono cię z tronu kijowskiego. I to pomimo mojego wstawiennictwa. Wiem, ale to knowania Henryka o tym zdecydowałeś. Tłumacz to sobie jak chcesz. Dość słabo cię to usprawiedliwia. Okoliczności się nie liczą. Liczy się tylko i wyłącznie skuteczne działanie. Wiem, dlatego teraz, gdy masz zarówno Henryka, jak i Jarosława u swoich stóp. Nie przesadzaj. Wygraliśmy batalię. Długo im zajmie, zanim się podniosą. Udało mi się pokłócić naszych sąsiadów. To największy sukces. Zdobyłeś Milsko i Łużyce. Pokój w Budziszynie miał jednak swoją cenę. Jaką? Pomyśl. Mogłem ich bardziej skonfliktować. Jeszcze bardziej osłabić Henryka. Ryzykowne zyskałem maksimum. O nie. Ciągle mam wyrzuty, że nie zdobyliśmy wszystkiego. Dlatego teraz dalej. Co masz na myśli? Dobrze wiesz. Prosisz o ponowną interwencję. Chcesz ponownie zasiąść na tronie kijowskim? Tak, będziesz miał sprzymierzeńca na wschodzie. Który spadnie z tronu szybciej niż jesień nadejdzie. Ale... Mowy nie ma. Miał swoje szanse. Ale teraz wiem, co robiłem źle. Nie zamierzam z tobą dyskutować, mierny sofista. Bolesławie, ja, arcybiskup, koronuję cię na króla Polski. Czy przysięgasz sprawiedliwie rządzić swym ludem i przestrzegać praw bożych? Ja, Bolesław, z Bożej łaski król Polski, przysięgam. Tak mi dopomóż Bóg. Gwiazdą modrą podła jak
nauk stęchła jak szczyn, gościła wielu i wielu mogło być.